Bék sampoe gara-gara nyan ureuëng droeneueh meungadu domba singoh. Bék hana lôn peugah. Ha, karena politik Indonesia di sideh bisa saja mengutuskan seseorang untuk mengadu domba bansa Aceh, untuk peuleupie bansa Aceh, na cit. Nyan meuneuteupeue. Nyoe taktik politik geutanyoe inoe bah, beutatuoh pat tatu politik. Politik nyan pat posisi tapeuduek. Bék hana pat-pat peuduek syedara meutuwah. Bék ureuëng droe teuk ka nggeh, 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 nggeh. Peue nggeh, nggeh teuk, ipasoe ie, ipasoe seulendeng teuk. Ha, jadi hati-hati syedara meutuwah. Nyang ka neupeubuet-buet bak live, ha, di saat neupeugöt live neuajak bansa mulia, beudeungon karena Allah, bék semata-mata ureuëng droeneueh. Kon ka ilée, neujak peugöt live nyoe, neujak meuharapkan sesuatu. Bék. Bék teupeungaroh dan bék teupeudaya geutanyoe deungon sidroe-droe ureuëng nyang keuneuk kirém gift nyan. Kadang-kadang untuk geujak peuleupie geutanyoe. Nah, deungon dikirém kadang peue sineuk kadang ka leupie geutanyoe, ka ikot tunduk keu ureuëng nyan. Bék. Tanyoe bék dipeugöt keulamit. Tanyoe bansa Aceh sadar diri bacut. Heh, bék lagée Belanda di sipreuk péng jak piléh treuk di bansa Aceh. Bék lagée nyan, syedara meutuwah. Ka seb geutanyoe dijajah dari masa Soekarno sehingga masa Jokowi jinoe. Ka diék lom, Prabowo ureuëng poh bansa teuh jinoe. Tayue jak piléh. Pat pikeran teuh, nauzubillah min zalik, ya Allah, ya Tuhan lôn. Peue neupeuke lé ureuëng droeneueh, neupeujuang-peujuang lé ureuëng droeneueh bak TikTok nyan peue? Hah? Meulawan keuzaliman na inoe bak ureuëng droeneueh. Nyang na gadoh keumbangkan nyoe peugah, nyoe peugah jih. Hai meutadeungoe lé pih. Kaluwa. Peue nyang ka neujak bahas? Keu thon teukian ka lheueh kubahas inoe keu bansa Aceh. Dan banmandum ungkapan dari lôn neucok, neukopi lé ureuëng droe jak teubahas inoe. Nyang dari dasar. Pat neuteumé info? Hah? Meuribée boh video lôn. Beumacam-macam ka lheueh lôn lafazkan, beumacam-macam ka lheueh lôn ungkapkan keu bansa ku. Nyang lamun bansa mulia, jinoe alhamdulillah le nyang ka sadar. Nyang barokon teunak-teunak kée peugöt live, teunak kée peugöt video, ya, peugöt lagu-lagu peugah treuk kasidah hina-hina gob. Nyan. Inoe na lom, antek-antek nyan hana lé. Hah? Hana lé? Peue ka troh nyata nyang lôn peusampoe? Nyang lôn lafazkan seulama nyoe peue ka troh nyata? Ho ka aneuk-aneuk asée bijéh-bijéh bui dum ho ka lam pap ma keuh? Nyang ka kupuka, ka kupuka lom. Ho ka? Ci jak peugöt dakwah, dakwah laju teunak keu kée, ateueh panggong inan. Hah? Lam buleuen Molot jak teunak lôn. Neupeugöt Molot tapi meuhina ureuëng laén. Nyang ban. Tho gurée neuh, bak soe neumeugurée? Hah? Indatu kée hana geupeurunoe gata-gata nyoe lagée nyan. Hana geupeurunoe, hana geupeurunoe hina ureuëng ateueh dakwah. Hana geupeurunoe pojok ureuëng ateueh dakwah. Hana geupeurunoe sindir-menyindir ateueh dakwah. Inoe nyang na ramé dakwah, bahas peue? Bahas peukara, nah, peukara ampang breueh. Ya. Bahas masalah beuna padé lam ampang. Ya. Meunan cit, buleuen-buleuen Molot. Nyang Molot cukôp jumôt-jumôt bak peugah. Na hina lom keu Wahabi, Wahabi, bid'ah bak Wahabi Molot. Eh? Nyan bid'ah Molot. Di Wahabi benci keu Molot. Tapi yang mengaku droe Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak menghargai sama sekali Maulid Nabi. Coba neubayangkan inoe, lam buleuen Molot inoe kon menceritakan inoe kisah-kisah Nabi, tapi menceritakan tentang julo-julo. Menceritakan tentang partai. Ka nyoe, nyan inoe gata-gata nyoe nyang na carông. Maka jih ka salah jieb ubat gata-gata nyoe dum. Adak beupanyang-panyang that tajak ileumé, tajak beuet, tajak meununtut ileumé. Nyang namun, kalau tidak melawan kemungkaran dan kezaliman, bék neujak peugah droeneuh panyang ileumé. Bék neujak peugah droeneuh treb that. Treb that ka bak dayah, bék neujak peugah Teungku meutuwah. Kaseb, bék lé neujak teumipée. Bék lé neujak teumipée deungon hadis, hadis ureuëng droeneuh, hadis-hadis vaksin ka na inoe, bék. Bék lé neujak teumipée bansa mulia. Bansa Aceh lôn memang lahé lam rahim ureuëng syiek dikon memang. Dari indatu dikon memang ka Islam. Peubuet beusiwajar-wajar jih mantong meunyoe memang ureuëng droeneuh ureuëng Islam nyang taat kepada Allah, yang mencintai agama Allah, yang mencintai jalan Allah, maka syariat Islam nyang ka lahé di nanggroe Aceh nyan ilée keumbangkan. Ci keumbangkan lé syariat Islam nyang ka lahé. Inoe beumacam-macam hal. Troh video, troh informasi keunoe bak lôn bermacam-macam hal ka na. Nyoe ka ditangani lom bak lôn peukara flying boat. Nyoe, nyang di Sabang sih, soe nan. Ha? Nan soe? Soe nan wali kota Sabang? Wali kota Sabang soe? Peue hana dihargai binatang nyan wali kota Sabang? Hana dihargai syariat Islam nyang ka lahé di nanggroe Aceh seulama lheueh damé? Ho utak ka. Inoe bèk jak peudong nyoe, peudong jih. Keupeue cit na MPU, MUI, WH, ho ka awaknyan? Pakon awaknyan hana cok tindakan? Hah? Pakon awaknyan hana cok tindakan sama sekali ateueh wali? Wali toh? Wali kota Sabang. Nyoe buet ka meulanggar syariat, ka leubeh meulanggar daripada syariat Islam nyang ka neupeulaku lé ureueng droen. Neuhok-hok, neuhok-hok. Nyang na neuteupeue kèe ureueng peusesat umat Islam. Kèe ureueng adu domba bansa mulia. Andai saja hana kèe, hana teupuka pikeran ureueng droen. Na neuteupeue, andai saja hana lôn puka pikeran ureueng droen, hana lôn peugöt video, kemungkinan hana teuploh lom peumahaman ureueng droen. Hana manusia nyang lawan, nyang lawan peureutek antek-antek nyang teurimong damé beuh, hana manusia. Hana manusia meusidroe pun. Neupat peumbukaan phon. Dan meunan cit nyang ka neupeugöt-peugöt live lé ureueng droeneuh, bahas teuntang Aceh Merdeka ka neukeue, ha, le peumbahasan dari lôn teungku-teungku meutuah nyang ka neucok neukopi lé ureueng droe jak teuk bahas inoe. Keu nyoe, peue nyang hana lôn peugah? Dumpeue ka lheueh lôn peugah. Peue nyang hana lôn peugah? Soe ditimbak, soe nyoe, soe jih, mandum lôn peugah trok-trok bak keu antek biek-biek cuak dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh bah pih inoe dijak peugah droe pahlawan, peujuang. Namun konon. Hargai bacut syariat Islam nyang ka lahé syedara meutuah. Seusunggoh jih bèk neujak peuhanco, bèk neujak peurusak, bèk neujak peumalèe bansa droe keudroe neuh ureueng droe neuh. Meunyoe memang ureueng droe neuh ahlus sunnah wal jamaah nyang mengaku-mengaku droe, ha? Peue nyang neuh keu manusia lé ureueng droe neuh? Seudangkan neuh udép lam bumoe Allah. Keupeue nyang harôh neujak tunduk inoe keu manusia-manusia zalém dum ureueng droe neuh? Inoe ban kana jabatan bacut, ban kana harta bacut ka tunduk keu ureueng kaya, ka tunduk keu ureueng nyang na jabatan. Bèk lagèe nyan peurangoe geutanyoe. Bèk meunan syedara meutuah. Ureueng droe neuh ka leubeh yo neuh keu manusia daripada yo neuh keu Allah seusunggoh jih. Salah jép ubat, salah jép ubat ureueng droe neuh ka. Inoe ban kana ureueng meupangkat bacut, ka hargai, ka tunduk, ka inilah, ka itulah. Nyan sifeuet ureueng-ureueng munafék nyang ka lahé di nanggroe Aceh jai that. Inoe, ateueh nama ureueng nyang na péng beukeuzaliman jeuet dipeugöt, hana meurasa salah ureueng nyan. Nyang bak manusia-manusia munafék murtadin dum nyan hana meurasa salah. Padahai keumungkaran jih cukôp jai nyang ka dipeulaku di nanggroe Aceh. Keuzaliman cukôp jai nyang ka dipeulahé di nanggroe Aceh, tapi hana nyang meulawan meusidroe. Nyang na sokongan, bi sokongan lom keu antek nyan. Mana utak? Hana utak kan? Kayue utak bèk neupeuduek batot. Neugunakan utak keunoe sinoe, neugunakan utak. Nyoe kon ka gasa lom tapeugah haba, lakèe meu'ah beureh that. Emang nyan nyang ka lahé inoe nanggroe Aceh. Membangga-banggakan ateueh buet maksiet, membangga-banggakan di bansa mulia lôn. Nyoe peugah droe ahlus sunnah wal jamaah, peugah droe umat Islam. Hah? Peugah droe umat Islam hana tuwoe. Bèk meunan, bèk neujak pulo-pulo agama, bèk neujak pulo-pulo agama lé ureueng droeneuh syedara meutuah. Bèk neujak tuka agama deungon péng, bèk neujak tuka harta, bèk neujak tuka agama deungon harta, bèk neujak tuka agama deungon jabatan syedara meutuah. Inoe jai that nyang ka lahé. Cuba neubayangkan inoe. Nyang lheueh pilkada nyoe hana lé beukoar-koar lagoe antek dum. Pakon ka abéh teungab dum? Peue ka meurumpok keurusi peutah? Hah? Bèk neujak peuseunang-peuseunang droeneuh. Bèk neupiké lé ureueng droeneuh ban ka sukses ka meurumpok peuet boh keurusi, ka meurumpok lhèe boh keurusi, neupiké ka hebat that ureueng droeneuh nyan. Hah? Seusunggoh jih ureueng droeneuh nyang neuduek ateueh keurusi nyan nakeuh neuduek ateueh keureunda ureueng syuhada. Utak neupakèk bacut. Kiban na jeulaih? Nyan ureuëng droeneuh nyang ka meurumpok-meurumpok keurusi, nyang ka calon droe keu anggota DPR RI, DPRK, DPRD, DP pap lumoe nyan mamandum neuduek ateueh keureunda nyang bansa mulia. Hana neuboh yum peujuangan Aceh dan hana neuboh yum nyang bansa neuh. Bék neupeugah-peugah droeneuh bansa Aceh. Na deungoe, kadang pané ié boh leubeueng kadang, pané ié kréh kadang, ya. Kadang cit ié kréh sisa-sisa sinoe uroe nyoe beukah kondom kadang awai. Tapi peugah droe ureuëng Aceh. Nyoe mah lôn peugah, nyang meungaku-meungaku droe peujuang, pahlawan, ha? Ramé nyang ka jeuet keu anték-anték cuak dum. Ka bék jeuet keu cuak dum awaknyan. Nyan keunyan sarong jaroe gaki beurhala Pancasila di nanggroe Aceh jai that ka lahé. Neupadé? Jangankan dalam ureuëng nyang na jabatan, teungku pun jinoe jai that ka lahé, anték cuak. Jai that ka lahé. Teungku-teungku calon sarong jaroe gaki peunjajah Jawa jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Kareuna nyang peurusak agama, ubeuet ureuëng teupeue agama, kon buet Malik Mahmud. Malik Mahmud kon buet jih nyang peurusak agama seusunggoh jih. Nyang teupeue agama nyang peurusak agama. Malik Mahmud ureuëng peulikot peujuangan nyang anték nyan. Nyan anték ié kréh, ié kréh meujampu ngon hadas kuto. Hai mai boyan. Nyang keunyan anték-anték aneuëk-aneuëk asée nyang lahé nyang jeuet daripada ié seutrop cap patong, nyan lagée nyan. Ka lahé, jai that ka lahé bijéh-bijéh, bijéh-bijéh nyang meujampu ié seutrop cap patong di nanggroe Aceh jai that ka lahé. Neupatéh meuhan lôn peugah. Nyoe buleuen puasa. Peue na reuncana larang tadarus? Hah? Peue na reuncana peuhareuem tadarus? Huh? Nah, thon awai ka lheueh tapeuhareuem tadarus. Nyoe peue na reuncana ikot anték-anték beurhala? Hah, Menteri Agama? Nyoe keunyoe akibat ureuëng droeneuh nyang ka munafék, nyang ka zalém, nyata-nyata. Jai that ka lahé ureuëng zalém di nanggroe Aceh nyan. Hah? Deuh meuislam, nampak, oh. Seolah-olah kon jeuet geupo deuh wan. Kon nyan? Oh tacék, awak pajoh hareuem dum bak peumeurintah. Awak hana boh yum peujuangan Aceh, jai that ka lahé nanggroe Aceh. Meunyoe memang awaknyan diboh yum keu peujuangan Aceh, hana dipuka partai. Hana dipuka partai. Bék diaba alasan inoe deungon tapeulahé partai ulama jinoe akan seujahteura Aceh, piôh-piôh Teungku meutuah. Eh, rot bujak neujak laju keudeh. Bék neujak meulumpoe. Beuh, awai that buet Abu. Abu Woila. Awai that buet Abu Krueng Kalé. Kon awai gata-gata nyoe. Gata-gata nyoe dum nyang peureté anték-anték peubloe agama dum. Ka lheueh buet gurée-gurée awai, ka lheueh buet ulama-ulama. Buet ulama-ulama awai. Han mampu Teungku meutuah jika Aceh nyoe gohlom tacok keudroe teuh han teugak syariat Islam di nanggroe Aceh. Han teudong Islam nyang kafah di nanggroe Aceh. Nyan neumat haba lôn. Beuneuteupeu bacut lé ureuëng droeneuh, Indonesia nyan nyang seusunggoh jih paleng jai agama dalam donya. Na neuteupeue? Na neusadar ureuëng droeneuh? Hah? Indonesia terbanyak agama di dunia, tok di Indonesia. Indonesia nyan peue agama nyang hana? Nyang hana agama pih ramé. Nyan di Indonesia nyan. Maka jih geutanyoe lakée hak droe teuh. Supaya pakon takelola keudroe teuh, nak jeuet tapeudong imum droe teuh, nak jeuet tapeudong peumimpin droe teuh. Nyoe inoe ka tasambong sarong jaroe gaki peunjajah Jawa lom. Rot toh takeuneuk jak cok Aceh Merdeka inoe, tajak harapkan janji bak Prabowo nyang dipeugah lé si Malik Mahmud, lé si Muzakir. Soe si Muzakir Manaf? Droe tai teupeu si Muzakir Manaf nyan. Nyang kon agam keunong kutok nyan. Nyan si Muzakir Manaf nyan, ha? Nyan ka lheueh diangkée cit nyan keu Umar bin Khattab. Nyan Muzakir Manaf ka lheueh diangkée keu Umar bin Khattab. Soe nyang angkée na surat bak kée sinoe. Umar bin Khattab diangkée. Soe nyang angkée para ulama cit. Bék neupiké lé ureuëng droeneuh peue. Ka lheueh diangkée Muzakir Manaf keu Umar bin Khattab. Na neuteupeue? Hah? Nyan ulama nyang angkée, he Umar bin Khattab. Saleuem hana timang, haba-haba sigoe teupeu. Nyan nyang peuék pih peureté ulama-ulama peuikot daju dum. Hah, peureté ortodok dum, nyang ka meungaku-meungaku droe Ahlussunnah wal Jamaah, tapi utak ortodok. Takalon lahé ya. Hah? Watée takalon lahé, takalon sang nyata kan? Kon nyoe keudeh, taát that, tabah that ureuëng. Hah? Sang-sang kon cukôp khusyuk. Hah? Watée takalon. Padahai kon. Ié aden dijieb. Nyan watée ta-eu jumoh sang kan. Bék an tapeugah ié sira, ié saka han leupah. Teunyata kon. Ié aden dijieb. Neupatéh nyang lôn peugah nyoe. Maka jih Aceh nyan hana geuriza lom lé Allah Subhanahu wa Taala. Hana geuriza lom Aceh nyan beuseujahteura dan hana geuriza lom lé Allah Aceh nyan beumeudaulat, beumeurdeka. Pakon? Na neuteuka pakon? Hah? Karena inoe jai that peumimpin-peumimpin nyang pike peue? Nyang pike keu harta, nyang pike keu takhta, nyang pike keu jabatan. Kon peumimpin nyang ade nyang lahé di nanggroe Aceh nyan. Ka lheueh lôn peugah meuribée-ribée goe. Meuribée goe lôn peugah. Bék neujak meulumpoe Aceh nyan meurdeka. Beuh, bék neujak meulumpoe. Bék neujak meulumpoe peumimpin Aceh akan lahé di nanggroe Aceh. Han. Sigohlom Aceh meurdeka, peumimpin nyang ade han geupeulahé lom lé Allah. Peumimpin nyang ade na. Ka na di nanggroe Aceh peumimpin nyang ade. Tapi, gohlom muncul. Ha, gohlom muncul. Tanyoe na raja droe teuh, Teungku. Gohlom muncul. Na peumimpin nyang ade insya Allah di nanggroe Aceh nyan na. Kon hana, akan na. Tapi, nyang keu tacok lé Aceh meurdeka. Lheueh tacok Aceh meurdeka, pasti akan lahé peumimpin nyang ade. Lagée geutanyoe inginkan lagée masa Iskandar Muda, insya Allah. Nyan neupatéh haba lôn. Inoe di nanggroe Aceh nyan, nyang le meuseunoh-seunoh meureupah-reupah tuleueng bangke bui. Neupatéh di nanggroe Aceh nyan. Nyang le meuseunoh-seunoh meureupah inoe jabatan. Nyan di nanggroe Aceh. Cuba neubayangkan lé ureuëng droeneuh sigohlom pilkada. Ha, dari masa geular ulama karil nyang ka dianggap lé bansa mulia, tapi geutem jak reubot jabatan, geujak calon droe geuh keu sibagoe umara. Nyan tanda-tanda peue geupeugah, geupeuleumah lé Allah, geupeugah lé Allah. Nyan keuh nyan tanda-tanda ureuëng. Hah? Ureuëng peue takheun nyan? Hana sadar droe geuh nyang teungku-teungku nyan nyang ka geupeujuang partai nyan geupike ka hebat raya. Hah? Ka hebat raya. Nyan barokon pih sigohlom lahé partai dua boh teuk. Hah? Awai ka lheueh lôn peugah kan? Neupreh dua uroe teuk. Nyan watée masa peuet boh partai neupreh dua uroe teuk akan na lom keulompok. Teunyata Maha Suci Allah. Hah? Maha Suci Allah memang lahé dua boh teuk. Lagée lôn peugah. Nyoe neuh. Hah? Ho ka antek-antek nyang peugah nyoe peugah jih keu kée lam pap ma keuci beudôh sigoe. Peugöt video live keu kée. Sabab ka kulawan gurée-gurée munafék awak kah dum. Ci peuteubiet iboh saboh video. Keuneuk nak, keuneuk kalon sigoe agam keupeue kon. Bék barokon cangklak that peugah keu kée, awak hina ulama, awak hina nyoe, awak hina jih. Tapi nyang lôn hina inoe na nyata peue tan? Na nyata. Nyan keuh nyan, keubeunaran nyan milék Allah. Keubeunaran nyan kon milék para peunjual-peunjual ayat Allah, hai Teungku meutuah. Bék neupike lé ureuëng droe pakai seureuban tujoh boh lapéh nyan peue? Hah? Ka soe syeuruga? Piôh Teungku meutuah. Sayang that keu Aceh nyan. Meunyoe kon samé keudroe-droe teuh, meunyoe kon ureuëng droeneuh saboh até, bék neujak meulumpoe. Maka jih ureuëng droeneuh hana tem meusaboh até, kareuna ureuëng droeneuh ingin mencapai lhée boh P. Lhée boh P sagai ureuëng droeneuh. Neupatéh? Neupatéh ma, lhée boh P sagai bak ureuëng Aceh nyoe nyang peujuang-peujuang partai nyan, mamandum mengharapkan lhée boh P, pangkat, pukoe, péng. Nyan lhée boh P nyan han gadôh bak ureuëng Aceh. Ikée jeuet saboh P mantong, laén hai. Kiban, na jeulaih? Peugah haba bék munafék, peujeulaih-jeulaih aju bacut. Ikée hai lawan, hai lawan sogok-sogok ikée meunyoe rot harta. Hai lawan. Keumungkinan meunyoe rot apam, keumungkinan kadang ya talukée. Nyang bék an kupeugah kée, meuteungku pih nyang pakai seureuban pih rhot seureuban cit. Kon nyoe lé, peugah haba beujujur bacut. Bék munafék geutanyoe. Bék peugah nyoe, peugah jih. Inoe lheueh tapeubuet talanggar keudroe teuh, taingkari keudroe teuh, tapeudong huköm keudroe teuh lom. Tapi nyang peudong huköm inoe, ureuëng nyang peugah huköm inoe nyang langgar. Cuba neupahami inoe. Nyang peugah syariat Islam inoe, ureuëng nyang peugah syariat Islam nyang meulanggar ilée phon. Contoh WH. WH picrok-picrok gob ureuëng nyang pakai pakaian ketat nyang seksi dan seksi, kan nyoe. Tapi di saat inong pejabat nyang pakai pakaian ketat, hana berani awaknyan. Cuba neubayangkan nyan keuban ka huköm di Indonesia nyan meunyoe teulalu geutanyoe tatunduk keu awaknyan, syedara meutuah. Sadar diri bacut. Nyang lôn peusampoe nyoe kon keu ma kèe, kon keu yah kèe, tapi keu ureuëng droeneuh dan keu aneuëk-aneuëk droeneuh singoh ka akan ukeue. Bék neupiké nyang lôn peusampoe nyoe keu ma kèe. Bék neupiké nyang lôn peusampoe nyoe lôn ingin mengharapkan sesuatu. Di nanggroe Aceh hana peureulée, nauzubillah min zalik. Hai lôn tanggong meudosa droe seundiri lôn, hai lôn tanggong, apalagi lôn jak tanggong dosa bansa mulia lôn. Piôh Teungku meutuah, hai bagi lôn. Ucok keu ureuëng droeneuh mantong. Hana peureulée bagi lôn hareuta nyan. Ikée bah bangsat droe keuh mantong jeuet, asai bék meulanggeh deungon gob mantong ka jeuet. Bangsat lôn personal. Hah? Kon lagée bangsat-bangsat ureuëng-ureuëng nyang meungaku droe geuh malém, nyang meungaku-meungaku droe geuh taát keupada Allah, bak babah sagai. Nyang batén hana. Bék lé syedara meutuah kaseb. Bék lé neupeubuet-buet. Bék lé neupeubangga-banggakan deungon buet keumaksiatan lé ureuëng droeneuh. Soal droeneuh neupeugét buet keusalahan, silakan pribadi personal tanggong jaweueb nibak Allah Subhanahu wa Taala. Tapi bék neuk tipée bansa mulia lôn nyang ramé jih. Na neudeungoe? Hah? Na neudeungoe? Inoe peue takeuneuk jak peulaku inoe meunyoe ka iteumé duek Presiden Prabowo di nanggroe Aceh, peue takeuneuk jak peulaku? Piôh-piôh lé Teungku. Ureuëng droeneuh bék neujak harapkan janji-janji awak PA nyang ka lheueh jimeujanji keu bansa mulia. Nyoe Tim Zakir boh panah nyan jipeue. Dijak harapkan janji bak Prabowo, peue janji jipeukoe mai. Nyang keujeuet ureuëng bangai. Ureuëng ka keunong budok. Ureuëng ka keunong sumpah. Na neuteupeue? Nyan Tim Zakir Manaf nyan. Hah, bak makam Syah Kuala dah. Nyan jih hanjeuet ibeudôh, bék hana neuteupeue. Maka jih diangkée watée nyan. Nyan rahasia. Umar bin Khattab ka geuangkée lé para alim ulama. Nyang ulama nyang angkée Abu Muzakir Manaf keu sibagoe Umar bin Khattab. Nyang angkée keu panglima, awak nyoe, Malik Mahmud, Zaini Abdullah. Peuté-peuté awaknyan nyang angkée panglima. Maka jih teumé duek wali neugara lé si Malik Mahmud. Bék hana neuteupeue, poh wali neugara diduek jih keu wali neugara, poh panglima diduek jih keu panglima, poh wakil panglima diduek jih keu wakil panglima. Nyoe keuh nyoe nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Seusunggoh jih nyang poh bansa Aceh na kheueh teumasok roh ulama. Bék neupiké hana roh ulama Aceh nyang poh bansa Aceh beuh. Nyoe kubuka rahasia bacut. Kon hana, na. Nyang poh bansa Aceh buet ulama. Peue na jeulaih lôn peugah? Kon hana buku nyan, meutipék nyang lôn pam-pam na kadang mantong. Nyang buku su agam nyan gohlom dipamerkan, gohlom dipublikasi u nanggroe Aceh. Tapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh nyang poh bansa Aceh teumasok ulama Aceh. Nyan neumat su kée. Nan hana peureulée kujak seubut, keumungkinan ureuëng nyang teupeu-teupeu pasti geuteupeue. Ho tujuan, ho maksud nyang lôn peusampoe nyoe. Keumungkinan ya gata-gata nyoe nyang bancéh teubarosa hana meutateupeue droe tan. Keu nyoe, tapi beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh ramé sarong jaroe peunjajah Jawa ulama su di nanggroe Aceh nyan. Na neuteupeue, dibersekutu masa DOM, masa konflik Aceh dibersekutu deungon aparat keamanan. Maka jih awaknyan seulamat seuhingga jinoe. Pakon dipoh ulama-ulama nyang taat keupada Allah nyang meucintai keu Aceh meurdehka, dipoh. Ilôn teumasok wali Teungku Meutuah. Beuneuteupeu lé ureuëng droeneuh, ulama nyang phon dipoh di nanggroe Aceh, nyoe pat nyoe ulama, wali lôn. Teungku Syafi'i bin Amin, barô dipoh, dijak cok Teungku Ahmad Dewi. Nyang keulhée barô dijak cok Teungku Bantakiah di Beutong Ateueh. Mandum lôn teupeue. Maka jih pakon lôn beukoar-koar, ilôn wali kuh keureubeuen, hai binatang. Boh geuikoh pasoe lam babah. Hana teupeue lé ureuëng droeneuh, pakon jeuet kée kubeukoar. Pap ma keuh. Inoe ka peugah-peugah droe keu peujuang, ka peugah-peugah droe keu pahlawan. Neujak pap ma neujak keudeh. Pahlawan, pahlawan peue? Pahlawan Pancasila lam pukoi ma keudum. Ka teurimong damé nyoe ka peutamong lam ideologi peunjajah Jawa nyan keu bansa mulia lôn. Pat iduek sumpah awak kah, binatang. Meusapat peureuté biek-biek. Biek-biek beukah kondom Beulanda jameun awai. Ka lhée dum. Ie kréh beukah kondom kaphé Beulanda sinoe uroe nyoe jameun, jai that ka lahé di nanggroe Aceh. Meunyoe han, han kocar-kacir di nanggroe Aceh, pakon jeuet keu Aceh nyan han meurdehka, pakon jeuet keu Aceh nyan han beursatu bansa mulia? Dikarenakan ramé ie boh leubeueng. Maka jih han meunyatu bansa Aceh. Andai saja darah Aceh, pasti menyatu bansa mulia. Karena ka ramé ié boh leubeueng di nanggroe Aceh. Ié boh meujampu deungon peue, Mister? Sutrup cap patong jameun. Na neudeungoe? Sutrup cap patong jameun, Teungku. Ka seb Teungku meutuah, bék lé neutipée bansa mulia. Bék lé neujak tipée bansa mulia inoe, bék lé neujak peuleupie bansa Aceh inoe deungon ayat, deungon hadis. Awai masa Rasulullah kon ka lheueh geutiek hadis dan ayat. Tapi ureuëng nyan geutiek hadis dan ayat geulakukan dan geulaksanakan. Tapi gurée-gurée geutanyoe saat nyoe peue? Lheueh geutiek hadis keudroe geuh. Geulanggeh keudroe geuh cit. Contoh nyang peugöt syariat Islam, nyang peugöt huköm di nanggroe Aceh. Ka rogol aneuk murit tujoh droe lapan droe peue geupat ma geuh. Cuba neubayangkan jinoe nyoe nyang lôn peusampoe peukon syedara meutuah. Maka jih hati-hati ureuëng droeneuh bék teulalu fanatik buta terhadap sesuatu. Meuah, nyoe kon lôn sengaja lôn tôb komen Teungku meutuah beuh. Nyang kon sengaja nyang lôn tôb komen memang ka di hai diyue jak peugöt subscribe bak kèe, kèe hana peureulèe göt bèk na komen laju. Hana peureulèe kèe, hana kujak hareukat bak media nyoe. Kon seumata-mata lôn jak mita pèng, kon syedara meutuah hana peureulèe bagi kèe. Hana peureulèe. Dicok ureuëng droeneuh mantong hareuta, nyang peunteng bansa mulia lôn beuseujahteura. Kèe göt maté deuk sidroe kui lôn, keutimbang bansa mulia kèe maté deuk ramé geuh. Bèk. Ilôn göt lagèe nyan mantong syedara meutuah. Bèk neupiké lé ureuëng droeneuh ban ka ureuëng jak luwa nanggroe keudeh. Hah? Ka seunang geuh that, ka inilah ka itu. Kon Teungku meutuah. Kon. Ikèe adak meusang hana konflik nanggroe Aceh, maté dudu hana kutem jak. Hana kutem jak meuranto. Hana kutem jak meuranto ku ikèe. Hana duek ku ikèe gampông cit. Keunakan nanggroe Aceh dipeugöt ma dih di nanggroe Aceh, maka jih hanjeuet taduek. Roh taplueng. Nyoe peugah teuk nyoe, peugah teuk jéh. Bahkan na nyang hina lom keu ureuëng suaka politik, na nyang peugah lom. Ya, nyang peugah nyan inoe ka droe geuh meurumpok jabatan. Nyang meunyoe bak filem beureukan, tamong suaka politik bang ka diba u Eropa keudeh atawa u Amerika, woe keunoe Aceh jak cok keurusi. Nyang ureuëng nyang peugah nyan jinoe jih ka meurumpok kana keurusi. Neupatéh nyang ban munafék ka dum di nanggroe Aceh. Nyan nan soe lôn peugah? Haji Uma. Haji Uma ci jak peuriksa siat. Bak jilid padum, bak episode keupadum, Haji Uma na peunah disindir. Soe disindir? Keu ureuëng suaka politik. Alam deh hana peureulèe lôn jak kheun keu jih. Dikarenakan jih Haji Uma jak kheun keu ureuëng suaka politik. Woe daripada Eropa jak cok jabatan, jak cok keurusi inoe nanggroe Aceh. Hah? Tapi jinoe soe? Han patéh jibuka filem Eumpang Breueh, kalon seutôt, nyoe peukon nyang lôn peugah. Ngon Abu nyoe hana peue jak cuba-cuba. Kukritik dih. Tho jih? Anjing kau apeh mi? Awak gureng-gureng mi beureukan. Tho jih? Dan lewat jih keu gubernur, keu anggota nyoe, keu anggota jih dari tho, dari partai PA. PA hana salah, nyang salah awak peutimang PA haram jadah, PKI awak nyan. Partai pengkhianat. Hana salah PA. Ka PA hana salah. Bèk neupiké salah ureuëng nyan hana. Cuma nyang salah nyang keulola nyoe meuharam jadah, meuantek PKI, meuantek bui, meuantek Yahudi. Hah? Ka jeuet meumada di bibi kata-kata manis deungon keu bansa mulia bansa Aceh. Ka jeuet meumada-mada meunan mantong. Ka nyoe, ka jak bansa Aceh lôn ka jeuet preh-preh haba mamèh daripada Panglima Pramuka. Bèk lagèe nyan neutipèe bansa mulia syedara meutuah kaseb. Kaseb, meunan cit adak meujeuet ilôn na, bèk lé kujak kuar-kuar pih, bèk lagèe asèe groh kapai. Adak meujeuet, beulagèe nyan na. Tapi ureuëng droeneuh hana sadar, seumaken hari seumaken neupeugöt ma neuh, seumaken meuthon-thon seumaken neupeugöt ma neuh. Tapi hana sadar ureuëng droeneuh cit di bansa mulia. Na nyang cok pèng cit lom untuk jak piléh bui seugot. Na ijok ija keutua sikrek, ijok pèng 100 ribèe ka jak coblos. Hana sadar neuh seusunggoh jih kon pèng 100 ribèe nyan ureuëng droeneuh ditipèe 5 thon. Hana sadar. Sadar neuh bacut syedara meutuah. Nyan singoh meunan cit ureuëng droeneuh hai neupeutanggong jaweueb apabila ureuëng nyang neupiléh lé droeneuh nyan singoh korupsi. Bèk neupeutanggong jaweueb nyang ka lheueh cok-cok pèng. Bèk neupiké hana dosa nibak Allah, bèk neupiké hana geuhitong lé Allah Subhanahu wa Taala. Malaikat teutap geutuléh. Peue nyang ka neupeubuet lé ureuëng droeneuh, ka neusokong pancuri tujoh, ka neusokong ureuëng korupsi. Sadar neuh bacut syedara meutuah nyang lôn peusampoe nyoe. Bèk neupap leumo. Beuh, bèk lé neupap leumo lam uroe tarek kaseb geutanyoe ka dijajah dari thon seukian-seukian seuhingga thon 2024 mantong teujajah, bahkan jinoe bansa droe keudroe nyang jajah. Kon gob. Kon gob Teungku meutuah. Seulama lheueh damé, bansa Aceh mutlak nyang jajah ateueh bansa droe. Ma, lakée meu'ah bri dak beuh. Meunyoe meunan,